Tuzing caan ah caan ṭha in kan pe i pumpak, chungkhar, Khrihfabu khuatlang ah Bawipa dawtnak le a vel kan rel kho i Bawipa na ka dawt tuk ti kan chim kho i cu lawng si loin biakinn ah ra in Bawipa thangṭhat kho ding lam kan hruai i caan ṭha an kan serpiak i hika an kan pumtu kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Nan zate Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih hna. Tuchun hi Bawipa nih an kan serpiakmi ni a si. Tuzing in nangmah na tuah khawhmi si lo. Ruat hmanh. Zingka na thawhka i na kut te a cawl khawhmi le na sining te na thawh khawhmi hi nangmah naa ven thiam ruang si lo. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah hin zingka thawhka ah minung tampi mitthli he tampi thomi an um lai. Ruakkuang cung atu chun hi ummi tampi an um lai i nupi nih a thihtak a ṭapmi tampi an um lai i pasal nih a thihpimi a thihtak i tampi a ṭapmi an um lai vawlei cung van hmu dih kho si lo. Fanu fapa a thimi tampi an um lai i micheu cu sizung an um lai micheu cu thonginn zong ummi an um lai. Kan ram lamang ahcun kan u kan nau hna ralzam in ramtang tampi ummi an ummi hliam le hma tuar in sizung ah tampi an ummi mithi zun ngai in a ṭapmi tampi an um lio caan ah tuzing ah nangmah le keimah hika Pathian hmai chuak kho ding in le kan sining tein Bawipa thangṭhat kho ding in caan ṭha kan hmuhmi hi Bawipa thawng lio lio a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun David siangpahrang pa nih Salm 103 ah khin Bawipa a ṭhatnak a zoh tikah Bawipa nih thil tuahmi zoh tikah aa lawm tuk i midang rian a fial hna lo. Hallelujah! A nupi zong rian fial lo, a fale zong rian fial hna lo. Amah le amah te kha a rian aa fial i Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tu a ti. Hallelujah! Maw ka thlarau na Pathian cu thangṭhat law. Ka chung ummi thilri vialte ka hliah le ka cang, ka kut le ka ke, ka paw le ka thin, ka zeizong te hna Bawipa cu thangṭhat tu a ti. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah tuzing caan nangmah zong kha i fial ve. Maw ka nunnak tuchun hi Bawipa na thangṭhat ni si i hlau tuah tiin kan nunnak ṭhang tuah hna usih. Na khuaruahnak khan van kir tu u. Hika kan phak hnu ah zeidang ruah ding um ti lo. Bawipa he zeitindah kaa ton khawh hna ti kha ruah ding si. Hallelujah! Cucaah phungchimtu nih biakinn kan kal tikah Pathian biaknak hmun kan kal tikah zeidah ka cawn lai i zeidah kaa lak lai ka nunnak kaa rem lai tiin a kalmi hna cu mihrut hna raithawinak nak Bawipa nih a duh deuh ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi kan rami vialte ka fale hna nungak tlangval nu le pa u le nau vialte hna tuchun hi ka na ratmi ah hin accident in rami hohmanh kan um lo. Tuchun cu Bawipa nan kan pekmi Pathian ni ah hin biakinn ah zeidah ka cawn lai i zeitluk dah ka nunnak Bawipa thangṭhatnak ka pek lai i tiin a rami lawngte kan si caah inn in na va na thawi i na sining vialte na phurrit na stress nak na sining vialte kaltak le hika cu Bawipa ṭhatnak lawng ruat tu hna usih. Hallelujah! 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 Cucaah a dir kho paoh kan van dir ta hna lai i Psalm number 103 kha nan bai hna cia ti ka zumh atu nai ka van chimmi te kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah maw ka thlarau na Pathian cu thangṭhat le maw ka sining vialte hna na Pathian cu thangṭhat tuah tiah kan au hna lai. Hallelujah! Kan rel hna lai. Hihi David siangpahrang pa nih thangṭhatnak hla phuahmi cu hla a si. Hika in kan fapa kan naupa bawi nih hla a phuahmi bantukin hla a si hlasak ding si. A khi cu kan nei lo nain project khen ka awk ṭha maw Psalm number 103 caang khat van kan ka piak ta law a bai hat lomi kan um sual ah Bawipa sunparnak peknak ah kanmah le kanmah cio kha atu an a chim dingmi midang ca na fial la lo nangmah na fial la. Hallelujah! Na nunnak kha na fial lai i na thlarau le na pum chung ummi na hliah caan na kut ke vialte kha Bawipa thangṭhat na fial la. A kut Bawipa nih ni caan tiang accident i nung chung kan kham kan kut ke him mi hna amah thawng si. Hallelujah. Kan mit hna khua hmuh khawh mi Bawipa thawng si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan sining tein kan nupa chung kan chuah ning in kan nu le nai kan hrin ning kan taksa ning te ummi zong Bawipa thawng a si. Hallelujah. Nangmah na rel khawh na ven khawh ruang ah cangmi pakhat hmanh um lo. Psalm number 103 103 103 Kha caang hnihnak tiang kan rel hna la mu. Voi khat, voi hnih, voi thum ka ti lai le kan zate thang taktak kan rel hna la. Voi khat, voi hnih, voi thum rel hna usih. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak ngeih kha philh hlah. Amen. Hallelujah. Bawipa ka lawm tuk tiin kan kut beng hna usih. Hallelujah. Bawipa na thluachuan pe ko hna seh. Kan zate ṭhu hna usih. Tuzing cu BCEC lei ka chungkhat zong ka hmuh hna i hika han ka pu Bawi Hlawn pa zong nu a ka van rel nain ṭha te ka zoh le Bawi Hlawn pa rak si. Ka lawm tuk Bawipa nih thluachuan pe hna seh. A si ahcun atu cu Lian Lian nu ca in ka pek lo cun thaizing ah khan tlunpa in aa si ding kan si caah khan tuchun cu chun ni tlak in all day long in Bawipa thangṭhat ding kan si ko caah Lian Lian nu caan ka pek lai i Bawipa nih a thinlung chungah um a ti ning in hlasaknak siseh tehte khaannak siseh amah nih caan hmannak si lai. Kan zate kut beng buin Lian Lian nu sawm hna usih. Tuzing a thawh ṭhan i sunglawi zong dam tein a kan phakter ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa a ṭha tuk. Bawipa nih damnak, nunnak a kan hlen ṭhan caah Bawipa cungah kai lawm i hi tuzing i amah thangṭhat a rami vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A lat zakhat in thluachuahnak in pe ko hna seh. Damnak nunsaunak Bawipa nih in chap ko hna seh. Ah, Bawipa kan thangṭhat hi a nuam tuk tuzing cu nan biakinn thangṭhatnak hla ka van sak i duh tawk te ka van na thui ah cun kai nuam taktak ka thlarau a dam taktak Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ah, thangṭhatnak hla ka sak hlan ah Pathian bia ka khat hnih te ka nunnak a ummi te ka van chim ve ṭhan ta lai i tuzing ka thawk ah khan mah bia hi a ra ka tho i mah bia rami cu zei si ti si cun Rom a ngan pakhat Rom a ngan pakhat a hme hlei ruknak kha si. Thawngṭha hi ka zahpi lo zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Kanmah zong thawngṭha Jesuh Khrih nih a rak phurhmi thawngṭha hika ah LBC Khrihfabu le hi BC hi maka Buffalo khuachung ah Bawipa nih a thawngṭha a kan phorhtermi hi kanmah nupa nih cun kan chim lai a chimtu kan si Bawipa nih fialmi kan si caah hi thawngṭha hi zeidah chim ka duh ti si ahcun thlaici kan vorh i a cohlangtu nan rak si a hau. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi thawngṭha thlaici kan vorhmi hi nan thinlung dihlak in nan cohlan a si ahcun nan taksa a dam lai, nan thinlung a dam lai, nan thlarau a dam lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mu cu cu tuzing cu ka nunnak ah a ra cu. Mu cu mah bia hi ka rak rel ciami sinain tu tuzing ah ka nunnak ah ra hi thawngṭha hi an cohlan a si ahcun keimah nih ka phurhmi thawngṭha si damnak an hmuh lai luatnak an hmuh lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a cohlangtu vialte thluachuahnak in pe ko hna seh, damnak in pe ko hna seh. Pathian nih a kan chiahtakmi a bia si. Jesuh Khrih nih nan tuahnak poah ah keimah ka um lai a ti caah Jesuh Khrih min in thawngṭha kan rak phurhmi vialte hi Bawipa nih chungkhar pakhat cio, pumpak pakhat cio, taksa thinlung thlarau damnak an pek hrimhrim hna lai timi zumhnak ruahchannak ka ngei. Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak an pek piak ko seh. Atu thangṭhatnak hla ka sak dingmi hi zumhnak hmuitinh timi si mah hla hi ka nunnak ah thazaang rian a ka pek ngaimi si caah khan thangṭhatnak hla in thazaang kan la hna lai. Ruah ah ka lungthim nih a phan kho lo Bawipa remruat micheu nih vawlei chawva sui-ngun kawl i an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih a biachim le zikpi ding rian a ka khinh hi vawlei mi hna zohnak ah cun rian a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial mi rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian nih ka thiang thlarau cu nan chungah ka khum lai i ka phunglam zul in nan nung cang lai a ti. Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai in kan kal i kan zul ahcun kan tlau lai lo. Kan caah her thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. Amen. Hallelujah. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial hi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lai. Vawlei thil cu rin awk tlak an si lo i kum 70 kum 80 chung ca lawng a si. Thi hnu thla mual pinnak nei na ruat bal maw, na ngei cang maw? Zumtu nau a ro hna na rak kir cang tuah thlarau ram ah. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial mi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial mi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Tuchun cu a dongh ni si i thawngṭha ka chim dih in lianlian nu nih khin thangṭhatnak hla na ka bawmh ṭhan ti lai. Cathiang ka van rel ta lai. Efesa cakuat pahnihnak Efesa cakuat pahnihnak a ngan pahra ti kha ka van rel ta lai. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah le keimah cu Pathian nih thil ṭha kha kan tuah khawh chung in tuah ding in ser ṭhanmi kan si. Zeicahti si ahcun Eve le Adam hmang in Satan kan ralpa khuachia nih an kan hrawh dih i kan thinlung put kan ruahnak zeizong vialte kha muinak cungah a chiah i khuachia rianṭuannak le khuachia duhnak a rak nungmi kan si. Asinain Jesuh Khrih a vui hnihnak Adam thawngin kannih cu amah fa si ding le amah he aa lo ding in le amah nih kannih cu thil ṭha tuah ding in ser tharmi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. A ṭhu sawhsawh ding kan si lo. Thil ṭhalo kha kan hrial khawh chung a hrial ding kan si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ten kan tlangtar ah Efesa cakuat ngan panga cang hlei nga nak ah tu chu ni ka van relmi Bible le na nunnak van ta tuah. Zeitindah na nun can ning a si? Nanmah tein ṭha tein na zoh u ti. Tuni caan hi ka Pathian fa hna, Khrihfa a timi hna, atu nai Bible ca ka relmi sertharmi na sinak le na sining kha Paul nih Efesa khuami hna ca a kuatmi hna ah khan zeitindah nan nun can ning a si timi ah khan ṭha tein van zoh ve tuah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu caan in tuchun caan ah Pathian bia chim ding in eh sorry Pathian bia chim ding in kaa tinhmi ka tlangtar cu nun lio ah hin diriam tein i daw hna usih. Hallelujah. Nun chung ah hin diriam tein i daw hna usih. Nu le va, u le nau, nu le pa, pa le fa. Hawi le kom rian ṭuan ṭi hawi Khrihfabu nun chung i daw hna usih. Khua caan a rel zia thiam hna usih. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Nan nun chung kan nun chung te i daw hna usih. Thih hnu i daw ti zeihmanh santlai ti lo. Cucaah cun Psalm number 90 nak ah Moses nih cang 12 nak ah Bawipa zeitik ah dah ka thi lai ti ka theihter la ka lung a fim deuh hnga ti. Minung nih kan theihmi cu kan thi lai ti kan theih dih. Mi vialte nih kan thi te lai ti kan theih dih sinain kan thih ni ning kan i thei lo. Tuchun ah thi kho kan si. Thaizing ah thi kho kan si zeican kan nun lai ti kan i thei lo. Kan hmaika ah pe thum pe ruk a kaumi thlan nih kan hngah dih. Leiba kan nei dih, a nungmi vialte nih leiba kan nei dih. Chamawk ṭhalomi leiba kan nei. Cucu thihnak a si, nangmah zong na ton lai, keimah zong nih kan ton lai. Kan hmaika thlan nih kan hngah ko. Kan nu le thihnak nan kan dawi a karlak te ummi kan si. Cucu kan ruat bal lo. A thi kho lai lo bantuk bia kan chim tawn. Khua kan ruat tawn, khua kan khang tawn. Zungzal a nungmi bantukin khua kan khang tawn. Asinain kan thih ding kong kan ready tawn lo. Cu tikah cu thihnak kutkit nih an kan tlaih tikah ngaihchihnak le aw ka daithlang tuk e, ka rak tuah man lo e, ka daw man lo e tiah kan ai i kan ṭap hram tawn. Kum 50 si cangmi minung hna ka daw man lo ti thlan lung kan ṭialmi cu kum 50 cancan nungmi cu ma kan dawt manh lo. Ṭha tein ruat tuah hna usih. Cucaah cun hika hin cathiang ka van rel ta lai chia. Phungchimtu a ngan pathum chungah khan Bible a kan min in van zoh ve u law. Hi phungchimtu a ṭialtu hi Solomon siangpahrang pa a si. Zeizong vialte caah hin caan a um cio. I vanrang tang i a ummi thil vialte nih hin caan an ngei dih. Hrin caan a um, thih caan a um, cin caan a um i phawi caan a um. Thah caan a um i damter caan a um, ṭheh caan a um i sak caan a um. Ṭah caan a um, nih caan a um. Ngaihchiat caan a um i lam caan a um. Nu le, va, nu le pa si caan a um i nu le pa si caan a um, si lo caan a um. I pom caan a um, i pom lo caan a um. Kawl caan a um, thlau caan a um, chiah caan a um i hlonh caan a um. Ṭheh caan a um, belh caan a um. Dai tein um caan a um, chim caan a um. Huat caan a um, dawt caan a um, i doh caan a um, i rem caan a um. Rianṭuantu nih rethei ngai in a ṭuanmi chung hin zeidah a miak a hmu? Pathian nih kan cung i a kan khinhmi rian cu kan hngalh cang. Zeizong vialte hi anmah le an caan te a serpiak cio hna. Cun hmailei thil hngalh duhnak kha minung kan lungthin chungah a chiah i asinain Pathian nih a tuahmi thil kha tling tein hngalh khawh kha a kan pe lo. Cucaah minung nih a ṭha bik a tuah khawhmi cu a nun lio i aa lawmh le a ṭha bik a timi kha a tuah khawh chungin tuah kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible tampi ka rel lai. Genesis a ngan pathum a hmelei kua binak in kan rel la. Genesis sernak hramthoknak TCS Leidip na si i leidip ah na kir ṭhan lai a ti. Hi na pum leidip a si. Ka fanu dongdong hi na taksa hi vawlei dip a si. Vawlei dip in Bawipa nih an sermi na si. Vawlei dip ah na kir ṭhan ti lai. Na pa keimah zong leidip ka si i leidip a kir ding kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I philh hlah usih. Kan sining i thei hna usih. Ahodah na si ti si ahcun keimah cu leidip bak ka si. Ka donghnak zong leidip a si lai. Amah belte tu cu ka thlarau cu a ka sertu Pathian sin a kal lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah kan fale nan lungfiang lo sual lai. Minung nih a thi kho lomi thlarau kan nei. Kan thi dih lai i kan thlarau cu a thi lai lo. Bawipa Jesuh Khrih zu bu in a thimi vialte cu kan thlarau kha vancung a kai lai i zungzal in Bawipa sin a um lai. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Bawipa Jesuh Khrih a zum lomi vialte cu kan thlarau kha hell ram ah kal lai i zungzal in zungzal tiang meitali chung um lai. Hrem hmun ah kan um lai. Mirang holh in the lake of fire. Meitali ah khan an kan hrem lai. Tisa tlawmpal tein an kan kangh hmanh a fak tuk si lo maw? Cucaah cun mah khakha zeitik hmanh philh hlah usih. Tuni kara mi vialte hna kan donghnak thei hna usih. Kan sining hi thei hna usih. Ahodah na si? Ahodah ka si? Kan biakmi kan Pathian hodah si ti thei hna usih. Hallelujah! Pathian kan biak ning kan paw zawh tuk. Hebrew a ngan pakua cang 20 cang sarihnak minung cu vuikhat kan thi lai. Minung a simi paopaoh cu kan thi dih lai nain cu hnu ah cun Bawipa na bia in kan ceih lai. Biaceih ding cu Jesuh Khrih nih a thisen an tlanhmi kha na zum ma zum lo ti si lai. A zummi vialte cu Pathian nih paradis ah an kan hruai lai i a zum lomi vialte cu an tuahmi a ṭhat lo ruangah khan Bawipa na bia ceih hna lai i hremhmun ah Satan sinah a chiami hremhmun khuachia hremhmun ah khan an kan thlak lai. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Cun Hebrew 30 le Hebrew a ngan 11 caang 30 le caang riatnak te kha ka rel lai. Bible tam deuh in tuni cu rel kaa tim. Hebrew a ngan 11 caang 30 le caang riatnak. Vawlei hi an caah umnak ah a ṭha lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang an zam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi hi ahote dah a ti kan ti si ahcun Jesuh Khrih a zak zum i a zultu hna kha annih an ca cun vawlei hi khuahmun nuam a si lo ee. Zeicahtiah vawlei mi nih an hrem hna caah annih cu vawlei cung nuam tein khua an sa lo ti. Pathian minung hna thlarau fale hna vawlei cung nuam tein kan um lai ti hi a tim hrimhrim hlah usih. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih zong kha vawlei cung um lio ah Pathian a si nain degree an rak chiahpiak an zomi cu Pathian fa tling lo an ti ca vailam an rak thah i sualphir an rak puh i chiatsernak phun zakip a cung a rak tuar i thihnak hmanh a fak bikmi chiatsernak thing cung thlai rak thihnak ka si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah keimah hmanh an rak ka hrem i keimah ka zultu ka fale cu vawlei nih harnak an pek ko hna lai. Zeicahtiah nannih cu vawlei mi nan si lo caah a si ti. Jesuh Khrih a zultu vialte kha Bawipa thangṭhatnak hmanh an rak nei, luchiahnak hmanh an nei lo i khual le ralzaam bantuk men an si an ti. Khuahmun hngat hi an nei lo e tiah Cathiang chungah a ṭial. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Zumtu hna Pathian fale hna i fiang hna usih. Thlarau fale cu har zeihmanh kan tong lai lo kan i nuam lai i ti kha tuak hlah u. Kannih cu vawlei mi kan si lo caah khual kan si. Refugee kan si. Khual a simi cu hnangam tuk ding si lo. Atu nai Bible ka rel bantuk in dongdong nangmah zong Buffalo na khua si lo. Na khua taktak cu vancung si. Hallelujah! Kan zate kan si ti kan nih cu khual lawnglawng kan si. Khual kha mi inn ah ngam tuk ummi cu an tlun inn nih mi hrut an ti tawn hna. A thluak a dik lo hi. Asiloah an kal hnu an kong an ceih hna i atu hi mamawi nu le pa inn ah kan um le kan duh paoh in um usila mamawi pa nih khan ani cu a thluak hi a rang le lian nu le pa poi lo ti lai nain kan kal hnu a pastor zong an lo lo ti le ka ruah lo ning pi an si ti le cun Korin kuan hnihnak a ngan paka chungah thlam a tahchun ṭhan lo thlam lo riak lo thlam a hotel nih mattress a ṭha takmi a kenmi kan um lo cu kan fale cun nan thei men la lo lo ahcun kan thilri lak a chia bikmi bel zong a chia bikmi na ken puan zong a chiami na ken cakhat te temporary ram a riakmi bantuk kha Pathian a tahchun. Cu a tahchun komi cu nang na hna ngam tuk maw? Ramtang riannak buk hna hnangam taktak um ve mi na si si ahcun vawlei lei in si lo thlarau lei in cun ka he a dik khua lomi kan si tinak si khua tam kan ruat lo. Cucaah cu Efesa cakuat kan relmi kan tlangtar kan kir ṭhan lengmang lai. Zeicinta nan nuncan ning si ti kha nanmah te a ruat u. Mihrut bantuk um hlah u ti. Tutan a tampi ka chim. Mihrut cu khua an ruat lo. Hmailei kong an tuak lo. An dinmi ah an i nuam. I caan phak lai ni tla nang hilh ve top. Rianṭuan an thaw le an ṭuan ve top. Inn ah an lawi le ka nupi a lawm maw ti zong an thei lo. Ka va a lawm maw ti zong an thei lo. Amah a paw khim paoh cu an hna ngam. A voi zeitluk a voi zong ah zei poi lo. Cu mihrut rian si. A fim in cu a lawi tikah ka fa hi a dam hnga maw? Kan nu mit au hi tuni hi a dik lo ee. Pakhat khat something wrong sala an ti an tuak. Kan pa hi a mithmai chia tuk a dam pah lo le sala ti kha an zoh cu. Cun khua an ruat dih ṭhan. Kan pa hi zan khat mit thim tong sual sala vancung kai hnga maw ti kha an lungre thei tuk. Kan nu hi pakhat khat tong selaw a thlarau khika dah kal hnga i ka fanu ka fapa hi thi sual selaw a thlarau khika dah kal hnga ti tiang kha an tuak i aw hitin cu si kho lo tangka kan i chiahmi cu si kho lo crusade ah sailo a u si law levi a u si law kan fale cawnpiak hna seh thlarau an neih nak hnga an ti. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. A hrutmi nih cun tangka ka beng ah an chia an chia i an tangka le rian ṭuan kho lo zeihmanh tuah kho lo. An fanu an fapa nak kha an beng tangka kha an ven deuh i a fimmi nih cun zubui thingpar an kaiter i va cang sual selaw. Tutan ah vui tam ual ka chim cang. Phungthluk bia ngan paruk cang ruknak kha minung a simi kha dakaw hngerhte a hme bikmi te khi a nun zia va cawn a ti cu. Hngerhte a hme te a lamkal kha va cawn a ti lo. Hngerhte lamkal kan a cawn la ti usil za bu kal hau hnga. A chim duhmi cu a nunzia aa ralring ning le khua caan a zoh thiam ning kha va cawn u ti. Hallelujah. Hngerhte nih cu a sining aa thei. Ruah sur tuk ti lian tikah zeihmanh ka tuah kho lo ti aa thei khua caan a rel thiam. Thaizing khua ṭha la maw ti kha a cuan. Cu tikah khua ṭhat lio te ah a leng a chuak i rawl aa khon i a bu aa chiah khua chiat tik a bu chung tiah e e se se tein rawl a ei. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Bawipa Jesuh Khrih nih fiannak an pe ko hna seh. Khua caan rel thiam hna usih. Thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan i thei lo. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin ka fale nih na palh lai ti a phang tuk i Lazaruh le mirumpa kong Luka thawngṭha a ngan 16 ah khan tahchunak in kan lakpiak. Bawipa Jesuh hi a fale hna nih an theithiam lo ti rak phang tuk i example upama rak lak peng. A zultu hna zong mipi zong siah tahchunnak a lak peng. Hika zawn Jesuh Khrih nih amah kuṭan bak na chimmi bia si. He ram le vanram hi a um taktak lo ti hna an ruat sual lai i an hna ngam sual lai i thih hna an ṭih lai lo i an duhning paoh khua an sa lai i an ding an ei lai i vawlei muinak chung an um peng lai i an thi tikah hell an tla taktak lai ti a phang tuk i amah a zummi vialte kha hell ram hi um taktak dakaw ti langhternak te upama lakmi si. Hallelujah. Thongtlak hmanh ah zeitluk dah kan lung a fah mu. Thongtlak hmanh ah zeitluk dah kan lung a fah. Hell tlak ding cu a lung a fak tuk la. Cucan Bawipa Jesuh Khrih nih na palh sual lai ti phan tuk caah khan tahchunhnak a lak i ralring hna seh ti duh. Vanram zong uk taktak ko ti langhternak ah khan Lazaru kha umter i hell ram zong um taktak ko ti theihnak ding caah khan mirum pa kha umter cu. Dawtmi u le nau hna ṭha tein ruat tuah hna tuzing ka chimmi hi nan Khrihfabu ca le tuni a rami vialte nan ca Bawipa na ka pekmi si. Zan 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 ka dai ka it kho lo. Tuzing tiang ah ka it kho lo. Atu zong ka mit a ku lo. Zan khuadei ka hngilh lo. Lian lian nu na ka thei lo. Ka chung si a vang zeidah ka chim lai ka ti i thla ka cam lengmang tikah Bawipa na hell ram um kong a chim hna ka ti. Vancung ram um kong chim hna timi lawng te a rat ca hi Bible cang vialte Bawipa na ka pekmi si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Mizoram ah Aizawl lunglei hrawng khin mami pa na theih cem la Mizoram kong cu. Na thih hnu ah khoika dah na kal lai timi kha lam kip an tar. After death na thih hnu khoika dah na kal la. Khaika ummi vialte vancung kai ding ah aa timi kan si dih ko lo maw? Hell kal cu man kan duh lo. Kan thih hnu ah khoika dah kan kal lai ti kha ṭha tein ruat hna usih. Cun thih hnu ah hin minung kan a thei dih lai ti kha fiang ti a lang. Ka pa a si. Chakhat te ka van kal sual ngai i Kawl holh Lai holh a thei lomi pawl kha holh a thiammi te nih kan kam a ṭhut hnawh hna lo ka duh ngai i nan lehpiak khawh hna ahcun ubor te pawng mi hrawng khin van kan lehpiak pa ula ka duh ngai nain. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuaktannak nei lo um hlah usih, a si herh usih. Hika ka nau le pawl nih an thei ve lo ti kha ka si herh tuk caah ka van chim ta mi si. Cucaah Jesuh Khrih nih khan an a palh sual lai ti a phan tuk caah khan tahchunhnak a lak peng i vancung zong in kan a thei dih lai ti laknak ding caah Lazaru le mirum pa tuanbia cu a Bible ka rel lai lo nan bai hat dihmi si ko caah Lazaru cu a pumpuluk te a hma dihmi si. Hawi a nei lo. Minung na hohmanh an kom duh lo i a hawikom cu uico a si. Cucaah cu a hma kha uico nih an liah piak tawn e ti. Ei awk a nei lo caah an zaangfak tuk mirum pa inn ah an va kalpi i a table a cabuai cung i rawl an innak a tang a tlami rawl ṭuṭet kha uico he an a cu in ei tawn e. Cu tikah cun mirum pa nih cun Lazarus sifak pa, miphar pa, midam lo pa ti kha a theih. Vancung ah Lazarus cu Abraham ṭang cung a um i mirum pa cu hell ram um lio ah khan a ti a hal tuk meitali chung um tikah a ti a hal tuk a si a vang tuk i bawmtu a kawl lio vancung a zoh i Abraham tlang cungah Lazarus nuam ti um kha a hmuh. Cucaah a min tein a chim kha, ka pa Abraham ka zaangfah law Lazaru nih khan a kut dong te ti van hnim si law ka dang a ro tukmi van hnem ta seh ti. Hallelujah! Lazaru a si ti kha mirum pa na theih. Nangmah zong kan thi la na thi ve lai vancung ah kan kai lai hell kan tla lai nain e ka pa khi vancung um i e ka nu khi hell a um i ti kha kan thei dih te lai hi. Ṭha tein ruat u, a biapi taktak mi si hi. Khrih i a fale kan si, zumtu kan si chen, a sullam a muru a donghnak kawltung ah kan sutmi si. Cu lawng si lo, hika zawn te van tial ṭhan ka duh. Thih lio i ruak thlatu nakin dongtu a biapi deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung kan nun lio minung tampi nih cun Khrihfabu hmete hna um cu kan ruak hna kan vui kho lo hei ti bantuk Laitlang ah khin bu ngan hna kan kawl tawn. Ruak thlahtu, ruak vuitu. Atu nai ka fanu he kan ruah ka ti bantuk khan hi pum cu vawlei si ko. Kan thi tik zeihmanh a thei lo. Ningza zong a thei lo. Zeiti chia zong aa thei ti lo. Kan hawipa pakhat nih a lung a fim hua lomi nih ka thih tikah hin mi hmaika van ṭhut i ruak van suan i van ṭhut ding ka ruah lamang ka ning a zak tuk ka celh la lo tiin mi hmaika ṭhutter tikah zeitin me ka ṭhut ngam hnga tiin thi nu a cang man kan a thei lai lo thi cu theih si ti lo Lazaru cu a nun lio hmanh ah hawi ṭha nei lo i Ruak thlatu nei bal la lo, a hawi lo uico nan thla ve ko la. Thla nan co lai lo, an pawchung an khup men la, an ei men la mu, uico zia cu. Asinain mirum pa cu puan hmang ṭhial, puan sen, puan hmang ṭhial ai tiah Bible chung kan hmuh. Puan hmang ṭhial a ei mi hna hlan lio hin siangpahrang lo nih cun an ei kho lo ti si. Siangpahrang phun mirum lo nih cun puan hmang ṭhial an ei kho lo. Siangpahrang pa mirum pa cu a ruak thlatu an tam lai ning cu. A ṭahtu zong an tam tuk lai. Asinain an nunnak a dih veve i dongtu kha biapi deuh cang. Hallelujah! Thlahtu kha biapi lo zei ti kan um zong kan taksa leidip ah kal ko lai. Thlan ṭha in kan phum zong a leidip, an kan phum lo zong a leidip si ko. Thi nu pin lei dongtu cu Lazaru cu a thi i vancungmi nih an don. Abraham tlang cungah an kalpi. Sinain mirum pa tu cu a nun lio Pathian a ṭih lo i khuachia nih an don i Satan nih hell ram ah an kalpi. Dongtu a biapi tuk. Cu tikah cu mirum pa cu atu nai ka chim cia bantuk khan hell ram ah um a lin tuk i a tak a lin tuk a celh ti lo tikah bawmh a hal. Sinain Abraham na timi cu kan kar a hlat tuk i kan tong kho lo kan bawm kho lai lo ti. Hika he biapi tak i ka ruahmi ka chim hnawh chan si. Mirum pa na timi cu ka pa Abraham kei cu hitin ka si ko cang. Hitin ka si ko cang hell ram han dong ti loin ka tuar lai i meina ka kang peng lai i tihal in kum peng ko lai dong loin tin kum ko cang lai caah kei cu zei ti awk ṭha ti lo asinain unau panga ka nei rih ti. Ka unau hna i ka an rat ve lonak ding ca khan Lazaru kha va kir selaw hi kong va chim seh tiah a ti. Asinain Abraham nih okay ti lo. Lazaru cu va kir hmanhseh a bia an ngai hlei lai lo. Lazaru sining cu an theih dih. Vawlei cungah Moses le phungbia cawnpiaktu tampi an um ko, sazate evangelist tampi an um ko. An bia va ngai hna seh ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nini caan ah pastor pa nih au lengmang mi keimah zong ka au mi evangelist nih kan au lengmang mi hi aw zei rel lo um hlah. Bawipa Jesuh Khrih amah ra nan cawnpiak lai lo. Amah ai aw dawh kan mah in kan auter mi si cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Cu ca cun pastor a dawmi cu Pathian a dawmi an si kan ti lengmang hi. Evangelist a dawmi hna, Pathian rianṭuantu a dawmi hna, a dawmi hna cu Bawipa Jesuh dawt a si tiah kan ti lengmang. Ka van pial ta lai. Nizan zong ka chim cang. Paul kha Jesuh Khrih ah a tong balmi an si lo. Jesuh Khrih zong a hrem bal lo, zeitin a tuah bal lo nain Paul nih khan Jesuh Khrih a zultu pawl kha kalsual a rel hna i Judah Jehovah Pathian Judah phung a ṭanh tuk ruangah khan anih cu PhD a dihmi si Farasi mithiang a si tikah an zumhnak kha ṭanh tuk i an miphun kha ṭanh tuknak ah khan Jesuh zultu pawl kha mipalh a rel hna i pialsual a rel hna i mihrokhrol phun kalsual a rel hna tikah a hrem hna a thah hna i Stephen lung an cheh lio zong khan an khawng sawng a si. A angki vialte a putu le a forhtu hna tha petu a si. Cuticun Jerusalem khua tlangbawi hna sinah khan permission ca a lak i Jesuh Khrih zultu pawl hrem dingah khan ca aa lak i a kal i Damascus hauka phak lio ah khan ceu nih a chunh i a tlu i cu tikah cun Paul nih bia a halmi cu ahodah na si Bawipa tiah a ti. Vancung in aw nih na sersetmi Nazareth khuami Jesuh ka si ti hallelujah hallelujah kan kut beng ta hna usih. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Paul le Jesuh Khrih cu an umnak aa hlat tuk. Paul cu Tarsat ah a ṭhangmi si. Jesuh Khrih cu Galilee ah a ṭhangmi si an hmu bal lo nain Jesuh Khrih a zumtu tete a nehsawh hna i a hrem hna ruangah Jesuh nih na ka serset ti cu. Nini caan ah Khrihfabu a daw lomi hna, Khrihfabu rawhnak ding caah khua khangmi hna, Khrihfabu a ṭanh lomi hna Jesuh ṭanh lomi nan si khah. I fiang u. Nan fian lo sual ahcun. Khrihfabu ca rian nan ṭuanmi Jesuh ca lawngte a si. Kolosa cakuat a ngan pathum caang 20 le caang thumnak ah nan tuan nan ṭuanmi vialte hi minung ca a si lo Jesuh Khrih ca a si ti. Hallelujah! Bawipa Jesuh nih a man an pek dih te hna lai ti. Biakinn i hnawm pakhat te a chermi zong kha Bawipa nih an hmuh ko dawkaw laksawng an pek lai. Cucaah Khrihfabu daw hna usih. Khrihfabu cu Bawipa a si, Bawipa ta a si caah Khrihfabu rawhnak ding caah le Khrihfabu harsatnak ding caah le Khrihfabu a ngaihchiattermi hna Jesuh nan ngaihchiatter si hi. Cucu ka van pial duh ta mi si. Cucaah nan dawtmi u le nau hna ni caan ah Khrih i a fale kan sinah i ralring hna usih. Nitin kan nunnak ah hin ṭha tein khuaruat hna. Khrih i a fale kan si, a ralring ding kan si. Daithlang um ding kan si lo, mihrut bantuk um ding kan si lo, mifim bantuk um ding kan si timi kha van langhter ka duh. Cucaah cun ni ni caan ah kan dirhmun ṭha tein check hna usih law. Hika ah mirum pa le Abraham bia ruahnak nih tampi in kan cawnpiak. Mirum pa nih cun ka unau kha ka si an herh ti nain Abraham nih a thawhmi cu evangelist le pastor bia ka va ngai ko hna seh. Lazarus kir hau lo ti. Hika zawn ka chimmi cu thih hnu ah u le nau dawt khawh si ti lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thih hnu ah mah le mah zong i dawt khawh si ti lo. Na nun lio caan i timhtuah caan a si hngerhte ni ni khua ṭhat lio ah rawl a khon bantukin le thil ṭha tuah bantukin na nun lio na dam lio te na thazaang ṭhawn lio te Bawipa rian zong ṭuan. Sifak zong daw hna, ngakṭah zong daw hna, nangmah ca zong seh, na unau ca zong na nun chung te rian ṭuan. Kan Pathian min tangṭhat si ko seh. Ka tuah te lai, ka ti te lai ti khai tim hlah, thaizing ah zei na ton lai na thei lo hi. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah thaizing ah zei kan ton lai tiah a thei lomi na umtuning a tuak tuah. Tutan kan tlangtar ka kir lengmang la. Efesa cakuat a ngan panga cang hlei nga nak ah zeitindah nan nuncan ning a si ti kha ṭha tein a ruat u ti. Hika kan nu le hna na va cung an umtu ning a ruat tuah. Nupi le nih cun va le upat ding a ti. Va le hna zong ṭha tein ruat hna usih. Na nupi cu na dawt lai ti. Hallelujah. Zeitluk in dah na nupi na dawt? Nupi vuak hmangmi cu mah le mah aa cummi an si an ti Bible ah. Ṭha tein ruat tuah. Nangmah ruang na nupi hna a ṭap maw? Nangmah ruang na va hna hngilh lo um maw? Fale hna zong ṭha tein ruat hmanh u. Na pa na zeitluk dah an dawt ti na lung fiang maw? Na nu nih zeitluk dah ti an dawt ti na lung fiang maw? Tuzing ah Joseph te na kan kal i Joseph bia ka hal. Where is Joseph? Joseph kha thla um. Joseph Joseph um lo maw? Uh, Mumuipa Joseph. Okay, okay. Na kut thliar ta Joseph. Okay. Joseph bia ka hal. Na pa ca thla na cam bal maw ka ti. Na nu le na pa an nun saunak ding ca thla na cam bal maw ka ti. Joseph nih ka cam bal lo ti. Hika ka fanu le ka fapa hna nan nu le nan pa ca thla nan cam bal maw? Ka ngakchiat lio ah ka rak phan bikmi cu ngakchia ka si lio ah ka pa na ka thi tak lai i ka nu na ka thi tak lai i fatherless motherless in ka um lai i zohkhenhtu ka nei lai ti ka rak phang tuk. Cun nutling patling pa dirhmun ka dir tikah ka phan tukmi cu ka fale an zat lai, ka thih tak hna lai i ngakṭah in nun nei lo pa nei lo an um lai i cawmtu an nei lo ti ka phang tuk. Hika in ka fale hna, na pa ca thla na cam bal maw? Na nu ca thla na cam bal maw? Na nu nan thih tak si, na pa nan thih tak si law, nan pawngkam nu nei lo pa nei lo nan hmuh ko hna lai, dawtu an nei ti lo. Na pa zeitik a thi lai na thei lo. Efesa cakuat a ngan paruknak kan ngakchia hna, nan nu le nan pa bia cu ngai hna u ti. Nan nu le pa daw hna u, respect hna u ti si. Hika a ṭhumi vialte nu le pa bia nan ngai maw? Efesa cakuat tu nai ka rel bantuk nan sining ṭha tein check u. Zeitindah na umtu ning si, na nu na dawt ning, na pa na dawt ning. Kan fale cheukhat cu ka nolh ṭhan lai. Mirang holh thiam lomi na nu na nan pa mi hrut ah nan kan rel. Mirang holh thiam a fim ah nan rel. Lamka ummi mirang mihrut pawl khi mirang holh an thiam tuk khi. Kalnak hmanh an thei lo. Mirang holh thiam ka fim si lo. Kawlram i doctor a dihmi pawl, PhD dihmi pawl Laimi khi lamka ummi saika tama pawl nain Kawl holh an thiam lo deuh. An hrut ma hrut hlah. Nu le pa mirang holh va thiam lo ruang hna an bia va ngaih lo. Mi hrut bantuk, full lit bantuk va ruah. Zeitin mi thluachuah kan hmuh lai a si kho lo cu teh. Ka nu nih zeitluk dah a ka dawt timi kan theih hau. Hallelujah. Ka fanu dongdong na pa le na nu ca thla na cam peng ko lo maw? A biapi tuk. Bawipa ka nu le ka pa hi saupi nunter hna law. Bawipa an rak ka dawtnak vialte Bawipa keimah nih ka cham kho hna lo, nangmah na daw hna law. Rian ka ṭuan ve, rian ṭha ka hmuh tikah ka cawm khawh ve nak hnga caan ṭha pe hna le nung ko hna seh, nunsaunak pe ko hna tiah thla cam ding si cu. Keimah zong kaa cenet tuk. Hika hi mi pa zong aa cenet lai ti ka zumh. Kan pa le an nun lio te hawi bantuk kan zohkhenh khawh hna lo hmanh ah a caan caan ti i laksawng kan pekmi hna hi kaa cenet tuk. Hallelujah. Cucu ka lung a cam peng, ka ngakchia lio kan khua tarpa pakhat a fale an hrokhrawl tuk, an cawm le an vah tak dih i cawmtu nei ti lo i ṭhiangṭhun lo kal in lo lam ah tlu a thimi a ruak ka rak zonh ve. Ni tiang ka mitthlam ah cuang. Cu ruangah cun tuni caan ah ka chim. Fanu fapa nei komi hna cawmtu nei lomi nulepa zaangfak tuk an si. Cucan hi ka ummi nu u le nau vialte nulepa nung rihmi hna na caan a liam hlan ah ṭha tein tuah. Ka pa nih a ka cah tawn. Ka pa cu a theimi nan um ko lai, Reverend Tei Chum, atu Hakha um rih, a ter ngai cang, 85 si cang. Ka fa, ka nun lio tein ka chawn peng ko law, ka thih hnu ah cun vawlei cung na pa ko um ti lai lo ti. Ka fa aw, ka nun lio tein rak tlung ko law, ka thih hnu ah cun ka thlan nih an chawn kho ti lai lo ti. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Ka pa nih Father Day a thawngtha chimmi ka ngaih le ka nihnak ka thi ka ni khi keimah lila ka ni. Pakhat hna cu an fa an pa kha an daw lo tuk a, thil zong an cawk piak lo le na a nu nih na pa dam lo e ka fa ti le tangka kan nei lo an ti le ruah lo pin a thi tik e na pa thi e an ti le an lungfak tuk le a rianrannak an dawr ah kedan an va cawk piak le a ke a khong dih cang le a pa kedan an bunh na a pa ke zong an khia dih ti. A thi cang le a ke kha aa reng tikah khan kedan lut kho lo le an nam chin ah a ke kiak ti, a hliah pe ti. A nun lio ah na pa tha der tuk an ti le an sur te hna vitamin ṭha ṭha an cawk piak lo le a thi ne cang lai te na pa an ti le an sur khat ṭhup an cawk piak le a thi lai an din le a hak le thi ve ti. Capo lo nak a si taktak cu. Na unau pa zaw e, na nu a zaw e ti lio ah tangka kan nei lo kan ti le a thi cang e tiang kan ngai chi tuk le a thlan kan ser le a thlan ser na a ting ting kan dih le puan ṭha ṭha kan vor le kedan ṭha ṭha kan danter hna le a zeimaw lamang cu a ruak cung a thlan cung ah khen tangka hna kan chiah le nazi ṭha ṭha hna an thih hnu ah kan khih hna le thlan chung kan kal i an a thei ti lo. Cucaah an nun lio tein kan nu le kan pa na ka fa na a ka dawt timi tehte khang ve hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Tuah ding a simi kha kan nun chungah thil ṭha tuah ko hna usih. Nupi le zong a zeimaw cu va le zong ka dawt ti va lei ti loin a zeimaw ni zan zong ka chim cang kha a zeimaw ni tung cu va le aa dawh lo nawn mi ter nawn mi cu an pawng zong an kal ngam lo le na ma na va si maw van ti cu a si ko hei ti ding in halem lo cu a va si lo hei ti phun nawn zapi an um hmang cu. Cun pa pawl zong hi nupi le a ter deuhmi nu cu thisen chuak nan si le nan ter ol le zapi in peng a den in zulh hmangmi kan um cu. Sinain zan vial cu kan duh ngai ko hna. Nu le va cu mirang bantuk te hin ban tlaih te mami nu le pa bantuk te hin kal ding si cu. Ka dawt ti au lengmang ding si. A zeimaw cu ka dawt an ti lo le nun lio an val in a dawt an hlawh lo i ruak cung cun ka dawt tuk mi ka ṭa aw kan siang lo en. An pa ka hol kho sel na ka dawt ṭung lo ti men hnga. Ruak cung lawng khi thi hnu ah ka dawt an ti. Va le kan si zong kan nupi le kha ruak cung lawng hna ka dawt ti kan rak hmang. Keimah nih ka rak ton ve cang tikah hin kan nu hi ka ti tawn Lian Chin nu hi kan nu nang cu na van ṭha tuk ee. Kan dawt tuk ee. Zeizong vialte Bawipa nih a ka fianter hnu ah kan neihmi nih sin na van ṭha tuk ka ti. Kan nu a mitthli tlaknak ding si keimah na tuar ko ning ka ti. Kan nu a lawm na ulnak ding si cun keimah tu in ko ning ka ti le kan nu a nuamhnak ding ka kawl peng. Atu zong ka chim ko la a hmaan mi te si. Zan ah ani hi OT hna ṭuan i zinglei pathum le cheu pali a tho i zan chun pathum a rak lawi tikah kei hi ki i tlai pahnih hna kit tawn i ka va kal ahcun ka ṭhangh sual lai ka ti i kan nu a mitku voi ko seh ka ti i ka computer room te ah hin ṭuang te hna kit tawn. Kan nu va ṭhangh ding cun ka siang lo i a re theih i a ba tuk sual lai ka ti keimah tu ka ṭuang hna kit tawn. Cucu ka tuahmi si caah ka chim. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A zeimaw nu cu va le na tangka hmuh hua lo cun ṭha tein chawnh lo in tangka tam deuh a hlawh pe an a muai muai. Kan zia ṭhin hna usih. Va le zu dingmi hna cu hi zapi phun i um i a sifa ahcun kaltak tim phun um zong a si lo. Thaizing kiptu ah nuamnuam te zong kha suitung le nuamnuam zong len an tha ti lai i a sifah zong ah ti bia na kam la cu aw. Cu bia kam riam ah sifah i zam tak ti a rum deuh mi va duh phun hna kan hmang cu. Kanmah le kanmah dawh kan hleng cu. Cucaah nungak pawl zong kha bia na kam hlah na ṭha tein ruat. Pathian hmai biakam kha biaceihnak ni ah khan an hal te hna la cu. A sawhsawh in thil kan tuah ding si lo, kan tuahmi kha biaceihnak hmai ah Pathian hmai ah a chuak dih te lai. Pastor pa nih Jesuh min in Pathian min in biakamnak a tuahmi vialte kha Pathian hmai a lang dih te lai hi. Laimi cu a lettalam kan um le ningzah lo ding hin kan ning a zak le ningzah ding tu khin kan ning a zak lo cu. I sik lei ah cu mi kong ceih ceng kan thiam ni la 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 te meh bak kan si ko. Nu pawl a maw cu na hoi chim cha men ngak lo eh ta ri ka mo van dir ta ka kan pa kong kan ruah ta lai. A zei maw kong cu a zei maw nu le mang cu a ping palo tiang an chim dih. Chim lo ding hna an chim dih. Thla van cam tu ti cu a tha ther eh. Bible van rel tu ti eh. Sinain val he van a sik cin eh thlir bak an thlir bia vialte ka chiah piak mi kan lo cu. Vale he len i kut i tlaih te len bia kan ning a zak i vale he sik vial khan cu kan ral ṭha ngai le bia zaza kan chim. Kan sining hi thleng tu hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Tuchun cu kan sining thleng cio tu hna usih. Thlen vialte lak a ṭha bikmi cu ziaza thlen si. Amah bete nupi thlen le va thlen cu ṭha lo. Angki zong a ṭhingnak a ther i thlen cu a ṭha deuh. Na nupi le thlen bete cu a ṭha bak lo. Cucaah cun tuchun cu nupi thlen si loin va thlen si loin kan lungput kan ziaza thleng hna usih. Hallelujah! Bawipa Jesuh Khrih nih in kan ser chan cu zeidah a si? Ser thermi kan si, thil ṭha kha kan tuah khawh chung in tuah ding in thlenmi kan si. Hallelujah! Kan kut beng ta hna usih. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Hiti ti a hmangmi zong kha tuni cu thleng hna usih. Hallelujah! Sadah hmawmi nan kut kan thliarter hna lo. I thleng ve hna usih. Thlacam ah ka hnih hrawng thlacam in a mit kumi i thleng hna usih. Bible rel tim cangka in mit a kumi pawl thleng hna usih. Kan hawipa pakhat cu kaa hngilh khawh lo paoh in kan nu Bible ka rel tel kaa hngilh ti. Mah mi pa cu sila ka zum lo. Kaa hngilh khawh lo paoh hin Bible a ka rel piak ti. Hakha ah nubu pawl thla an cam an ti le thlacamnak ah cun nu hi cu thlacam pa in bia el hna an hmang cu. Nan nih Buffalo nan si ve si leu dak. Thlacam hei ca ziar ko lo khin thlacam ka fa dam lo ti a hawi nu nih Tylenol na din maw? Thlacamnak ah mu. An hawi nu na khan ai nai hrawng cu kaa hngilh kho lo le thla ka cam piak u. A hawi nu nih thlacam hau lo. Thiang tein a kholh law ro te a thiam Bible rel na hngilh ko. Bible nak a mitku thawnnak kan hman cang. Le cucaah cun kan sining a ṭha lomi vialte thlengtu an hna usih. Bawipa na thluachuahnak an pe ko hna seh. Cucaah cun kan nun chungah hin i ngaichih lo ding tein diriam tein um zuam hna usih law nu le va zong caan petu hna usih. Rian lawng te ti hlah usih. Ka van chim ta lai keimah kong mi kong chim cu ṭha lo. Mithi kan nu he in Delhi kan um lio ah hin MDiv dih zok i Pastor conference in US ka le tan bi kan rak tim. UPC pastor ka rak ṭuan lio si Delhi India cozah nih license pek mi bak ka si ti hmat piu mi. Cuticun minung paruk hrawng group in kal ding kan i tim i Bible siang ka dih bakin kha group pawl kha training ah pek i cucun visa lut ding kan si. Kan nu nih ka dawt kan ngai tuk i um ko ah ka ti. Ramdang kal ka duh tul ka dawt ka va kal lai pe ramdang ka kal lai ramdang kal hau lo e nangmah lo kum kho lo ah ka ti. Ka rak thei thiam lo. Kan nu tu cu a rak piang ther tuk a rak hmuh thiam tuk cang. Cun a thi lai zong aa thei pah seh a ka siang lo tuk. Sinain ka rak hmu thiam lo ka kal. Zen hi thin ṭhan kan kai ka rak kir i nithum ni ka phan i ninga ni ah accident nih a ka thih tak. Hmaan zong kan rak a thla lo, atu tiang a hmanthlak hmanh khi a ṭhami ka nei lo. Ba lai cu ka rak ruat lo i ka program ah a tel lo i siman king ah a tel lo i ka rak hruh tuk ning cu. A thi ding kan si ko nain thi sual u sila timi ruahnak ka rak nei lo i US phak ka rak duh tuk i Bible catang sang ka rak duh tuk i thiam ka rak duh tuk nak ka nupi caan ka rak pe lo. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. A tam tuk ka chim la lo. Ka nupi nih keimah he umṭi a ka ngai tuk. Siang ka kai tak peng, Rengkun a kum li ka um, India kan um, ka van lak, ka sin a tlawmpal te um tikah sianginn ah ka um peng tikah khan sianginn lawng te ka um tikah khan a ka ngai tuk. Asinain ka rak hmu thiam lo, ka rak hmu thiam lo. A ka thih tak tikah cun ngaihchihnak lawng te e mah lio ka rak tuah lo kha ka tuah lo kha ti lawng te si. Cucaah cun thaizing ah zei kan ton lai kan i thei lo. Mah kum Christmas cu thawngṭha ka chim ka van dir bak kan nu ṭhutnak a bau cang. Christmas thawngṭha chim ka dir bak ah Bible ka rel kho ti lo. Kan nu ṭhutnak kha um ti lo, a ihnak a lawng cang. Nini caan ei ka in a ṭhutnak a lawn caan phan te lai hi. Kan sining aa thleng peng, vawlei cung ca aa thleng peng mi ah kan um. Na fanu a ihnak a bau lai, na fapa ihnak a bau lai i na nu um ti lo caan phan te lai, ka pa ti awk, a awk na neih lo caan a phan te lai. Cu tikah cun naa ngaichih tuk lai. Cucaah cun caan kan neih lio tein family union te hna, family khi camping te hna tuah hna usih. Vancung ah cun camping riah hna zong um ti lem la lo cu. Kanmah zong atu nuamnuam te puai zong kan rat khawh lo lai nak hi a luan cimi saupi ah cu ṭin in ka chim chung suitung le nonnom kha ka rat lo nak ding kha ka chim ta la. Cun nanmah zong nan naih tikah hi bantuk nan rak cawng peng la. Ka fale nih hmunhma an hlan i tangka tampi thong hnih thum dih in ka tu le ka fale kan zaten Friday in Sunday tiang um ding kan na tim. Canada kan phaknak kha bantuk program kan nei kho lo caah i nuam ve u si law kan chungkhar tein ti kha kan i tim i kal kan i tim caah khan tuzing zong kha thangkupa sinah sorry bak si, I am sorry ka ti. Ka chim duhmi cu caan kawl hna usih, thaizing a zei kan lawh lai ti kan i thei lo. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Fale hna zong na pa nun lio diriam tein daw, na pa thi ti ka ngaichih lo ding tein. Hika pa le vialte zong nu le pa nung rihmi hna Kawlram ah nu le pa nung rihmi hna na pa daw tangka na kuat khawh lo hmanh ah awhrang an chawn hlah law a nun chung tein phone chawn ve. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Cucaah cun dawtmi luna hna caan tam ka lak lai i atu ka van chim thluahmah i sinah a donghnak si ko i minung cu kan zawn zam aa thei lo i e lian lian pa kha ti zong um khomi si ko. Cucaah cun caan ka neih chun te cu chim ko ning mu. A sau deuh si zongah ka theithiam law. Cucaah cun chim ding tam tuk ka nei nain ka van dihter thluahmah ko lai. Kan nun lio tein diriam tein i daw hna usih law. Kanmah zong i daw si, kan thlarau zong daw si. Hallelujah! Hallelujah! Na thlarau khi ka dah kal lai ti kha ruat law. Na thlarau hell kal ding kha siang hrimhrim hlah law atu caan na neih lio tein Bawipa fuh tuah. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Zanzan zong kan chim cang Luk thawngṭha ngan 11 chungah khin hi tluk in mi ṭhalo nan si ko nain nanmah hmanh nih thil ṭha tuah nan thei, nan fale nan dawt hna, nan fale nih nga an hal hna tikah ahohmanh a rul nan pe hna lo i nan fale nih chang an hal hna tikah ahohmanh nih lung nan pe hna lo. Pa Pathian nih a fale kha Thiang Thlarau a halmi cu pek a duh tuk hna ti hallelujah. Bawipa na thluachuah in pe ko hna seh. Cucaah Thiang Thlarau tel lo cun vancung kai khawh a si lo. Nu nih hrin lo cun vawlei kan hmu kho lo. Keimah zong hi ka nu nih ka hring hlah selaw hi vawlei ceunak ka hmu kho lai lo. Vancung kainak zong ah Jesuh Khrih thi le sa in hrin ṭhannak hmuh lo cun vancung kai khawh a si lo. Cucaah cun tuni caan ah kan tuah ding a simi vialte kha kan nun chungah kan vale cungah siseh, kan nupi le cungah siseh, kan fale cungah siseh, nu le pa cungah siseh, kan ziaza ṭha lomi vialte le aa dawh lomi vialte thleng hna usih law, i thleng hna usih law, hika hin kannih cu vawlei cungah sau um ding kan si lo. Kannih cu khual ralzaam bantuk kan si. Korin cakuat a timi cu lo riakmi cakhat te temporary i farm a ummi bantuk kan si. Kan khua kan si lo, kannih cu refugee khual visitor bantuk kan si e. Kan khua taktak cu vancung si ti. Hallelujah! Hallelujah! Cu ca Jesuh Khrih a zultu hna le a zumtu hna kha Hebrew 11 chung le pahra ah khin annih cu ram ṭha deuh phak khi an ngaih tuk i hi vawlei cung temtuarnak le tuchan atu nai i hla kan sakmi sulhawn rem le sakmi kha vancung phak ding an ruat tik hi vawlei cung temtuarnak kha cu zeihmanh an rel ti lo ti. Hallelujah! Khi hmun pak lawng kha an cuan cang e. Hi vawlei cu an lungthin um ti lo ti. Nini caan ah ka dah na lungthin um ve? Na chawva zong ka dah um? Cathiang chung Bawipa Jesuh Khrih nih na chawva umnak ah na thinlung um lai ti. Bank ah tam tuk tangka a chia i thawhlawm a chia lomi cu bank ah na thinlung um la kha. Na tangka nih vancung in kaipi lai lo. Na kaltak ding lawng te si. Na chawva umnak ah khan na thinlung um lai ti. Thawhlawm tam deuh a chiami, cheuhra cheukhat tam deuh chiami biakinn ah chawva chia deuhmi cu na thinlung biakinn a um deuh ko lai. Hallelujah. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Cheuhra cheukhat kan pekmi te hna thawhlawm kan thawhmi hi vancung tiang kan ken ding dawk a si cu. Na motor na kan kho lai, ni na kan kho lai lo. Na nazi na kan kho lai, na suithi na kan kho lai lo. Na kan dingmi cu na thawhlawm fangkhat te na chiahmi a tlau zong ah na kawl theng lomi khi dawh vancung cu na chaw si te la cu. Thawhlawm kan chiah tikah kan van kau le namah cu kan ti hna lo keimah ka ti. A tlang ngan deuh um po ka hril le hme cami ka pik ka daw lo cu. Sarang Bik Ceu nih Thlualam ah thawhlawm thla cam kong an chim le Saṭuan Peng Thang siang me chim ka kam. Tangka fanghra ca van lak le thawhlawm chungah kha a uai bak an uai mi kha a ṭat mi amah zong neih duh ti lomi thawhlawm an chia le thlacam an thia le a van zoh le a chuah le a hi ho ta thla si van na lak u. Zeiruang dai bantuk tangka chim in nan pek tiah a ti hna an ti. Kannih cu kan tangka lak hmanh a ṭhing deuh hna pek kan hmang cu. Thluachuah tampi hmu ding kha dakaw kanmah te kan i phit tawn cu. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Pastor dawt hna hi thluachuah hmuhnak si. Pastor ngaihchiatter hi thluachuah hmuh lonak si. Pastor ka ṭuannak hi kum zeimawzat Pathian rian ka ṭuannak ka chim ko lai. Kum 20 le kum nga 30 dengmang ka ṭuan ve cang. Hi chung ka zoh tawn i keimah kan Khrihfabu ka zoh lo. Lenglei bu dang ka chawnh hna i pastor a do deuhmi le pastor kong ceih hmangmi le pastor tlaknak khuakhangmi cu zawtnak ṭhalo in a tlak peng hna. Cucu za a za bak in ka hmuhmi si. Zeicahtiah cun keimah pastor ka si caah ka chim duh bal lo. Asinain ka chawnh hna i pastor rawhnak ding le report a hmangmi le pastor chiatnak le kong ce a hmangmi cu zeitik hmanh ah an cian ma yi ṭha lo an tak an taksa. An thinlung aa nuam bal fawn lo. Bawipa na fiannak an pe ko hna seh. Nan pastor pa a ṭhial lai si le nan daw men le a poi taktak si. Cuna um chung te rak daw. Bawipa na thluachuah an pe ko hna seh. Atu nai ka chim kha kannih cu Jesuh aiawh ah rianṭuanmi kan si. Kanmah nan kan dawt hi Jesuh dawt si ko. Bawipa na thluachuah an pe ko hna seh. Cheuhra cheukhat a kalnak hlet a hmangmi nan um maw? Khua zeimaw cun cheuhra cheukhat an hlet le kan pekmi kha khoi kal ti an hlet tawn na rian a si lo. Pek kha na rian si. Hallelujah. Cheuhra cheukhat te hna kan pekmi hi kanmah ca lawng te si ko cu. A zeimaw lo maw ca fiangmi cu cheu cheuhra cheukua hna an pek ti si kha an a fian tuk caah. Cucaah nan dawtmi lunau hna kan sining thleng tu hna usih. Laitlang in kan lungput kha chia ta dih cang tu hna usih. Laitlang i atu nan treasurer au sin na kuat van thlir ta tu Khrihfa upa bupi treasurer sungmi pa si maw? Sui pa ti ah si seh. Laitlang i chehra che thawhlawm kengtu le ka ca dang tuk cu. Laitlang in kan kan chehra che kan thawhlawm cu ka awm fo. Facang pawng, vok, ar si cu aw tangka tlawng ngai cu. Chim duh ning cu Laitlang i thezara tuan ning ka tuan nga ti lo cu. Khrihfa upa vialte zong Laitlang ah mah cun kan rak um le kan Khrihfabu ah cun mah cun kan ceih. Ka chim hmanh ah ka ning a zak eh. Inn 30 khua i Khrihfa upa ṭuanmi khi dakaw makha kan van na ken le ka hin kan khua tham ah cun mah cun kan ti ti cu a si ti lo thleng dih hna usih hallelujah. Kan lungput zong thleng usih, kan ruahnak zong thleng usih, kan Pathian biak ning zong thleng hna usih. Bawipa na thluachuah an pe ko hna seh. Cucaah cun a caan kan neih lio te hin kan sining vialte thleng dih hna usih law ningzah lo ding a simi nu le va i dawt te hna bianem a chawnh te hna ka dawt ka ṭa ti kha nun lio i ti hna usih. Va le cung kan tuah ding thil ṭha kha tuah zuam hna usih law nupi le cung kan tuahmi thil ṭha tuah zuam hna usih. Fale zeitindah kan cawnpiak hna lai? Rawl lawng pek i angki lawng cawkpiak i iPad cawk i iPad i na umnak hman kha si ti lo. Pathian bia in cawnpiak hna usih. Hallelujah. Efesa cakuat a ngan paruk cang thumnak khan nu le fa hna nan fale kha an in puan ter hna hlah u. Pathian bia le Khrihfa nun zia tu in cawnpiak hna u ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na thluachuah in pe ko hna seh. Cucaah kan caan caan chia si cang. Atu kan caan caan chia si cang. Caan donghnak ni donghnak caan a nai dengmang cang. Caan ṭha kan neih lio tein diriam tein i daw hna usih law, diriam tein Bawipa rian zong ṭuan hna usih law, kan dam lio tein nu le pa u le nau zong a daw hna usih law, kan thih tikah ngaihchihnak um loin i tim hna usih. Kan nupi thih tikah zeitindah kum lai ti i tim hna usih. Thih hnu i zuntuar kha na caah khan Satan hlennak lawng si. Na nun lio te ah khan naa zuam khawh chung naa zuam ahcun ee mah tluk i ka dawt ve ko i a ka thih tak cu zeiti awk ṭha keimah zong ka kal ve te lai ti kha i hnemhnak si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Cucaah cun nun chung tein i ngaichih ding um lo tein kan tuah ding kha tuah dih hna usih. Kan rian ṭolh hna hlah usih. Va le upat le ṭihzah zong thiam i zuam hna usih law zeiti kum hin dah ka va a lawmh lai, zeiti kum dah ka nupi a lawmh lai, ka nu le ka pa ka fa a lawmh lai ti zuam hna usih law Kolosa cakuat a ngan pali cang ruk ah khan kan biachim kan hawlrel nih hin mi a lawmhternak ding ca zong cawng hna usih ti. Hallelujah. Zeitin bia ka chim hin dah ngaih nuam lai ti zong cawng uh ti. A cawng peng ding kan si. Paul nih zeizong vialte ka thiam dih, nundan ka thiam cang timi kha Paul nih a cawn dih cu te. Thlarau nih pe training a pek dih cu. Nupi zong Paul he nei lo tiah Bible cathiam pawl nih an ti nain nu le va kong a ṭial bikmi Paul a si. Thlarau nih khan fimnak a pek a cawnpiakmi si. Hallelujah. Va le hna zong nan nupi le an diriamter hna u, an lungtlinter hna u ti kha nupi nei lo nain thlarau nih a cawnpiakmi si cu. Nupi le zong nan vale an lung awiter hna u, an duhnak tuahpiak hna u, upat hna u timi khi. Nanmah serem ning po um hlah u ti. Nu pawl, nangmah serem ning um hlah. Na va lawmhnak kawlter. Hallelujah! Cucaah cun caan sau kan nung lai lo. Caan ṭha na neih lio te na va a santlaih zong caan tlaih lo zongah va dang i thleng hlah. A santlaih lo zong na va si. A lunglawmhter i zuam. Fale zong na pa santlaih lo zongah na pa santlaih lo cun va upat hlah ti um lo. Pa naa thleng kho lai lo. Vawlei cung an Pathian nih pa dang an pe lo, an hringtu na pa te kha nangmah na pa si ko. A hruh zong a daw, thluachuah na hmuh lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A si ahcun atu cu Lian Lian nu Bawipa thangṭhatnak hla dawh sa ding ka van sawm lai i. Kan nun chungah diriam in i daw hna u sih timi in thazaang kan la ṭhan hna lai. Hawi dawt kan nunnak caan hi ṭha tein hei ruat ve hmang. A tawi tuk e vawlei ah kan nun can hi. Pa le fa kan i thi tiang, nu le va kan i thi tiang, u le nau kan i thi tiang len cim lo i. Caan ṭha kan ngei lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih. Nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na nu le na pa a rauh hlan ah an thi kho. An nun chungah diriam tein dawt i zuam. An lungthin fahter hna hlah, ngaihchia in umter hna hlah. Ngaihchih lo ding in lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngei lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih. Nu le fa i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na pasal a rauh hlan ah a thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo ding in lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih. Nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na nupi a rauh hlan ah thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo ding in lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin. nih sunparnak co ko seh.